Jin, jiyan, azadî. Köhne Keçem dixwazin bi me re werin şewrê. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Derê dayika. Şoreşin hêviya ronatê. Ez axim û ez avim. Servane. Derban dikin, derban dikin, jin jiyan azadî. Jin, jiyan, azadî. Em ê deqakê rêzgirtin ji bo şehîdên cengûrên azadiyê em bisekinin. Ez qîmetê ji dayikê re çê dikim û ez ê vê bi xwedî welat kime. Ez ê vê bi xwedî jîn kime, xwedî jiyan kime. Wekî din mimkün ez dayikê dayikê bim. Belkî dayik nezan bû. Ama tiştê ji min dixwestî rastî li ser jiyanê bû. Dixwest malê biparêzim. Berî her tiştî roja azadiyê, cejna azadiyê li rêberê rêbera, li rêber Apo em pîroz dikin. Em dibêjin rojek wiha ku heger wek jin, jina tekoşer, jina berxwedêr, jina qehreman ku ji Sakîna Cansîsa dest pê kiriye û heta roja îro bi Zeyneba, bi Hevrîna, bi Jiyana, bi Sosina hatiye xemilandin, rastî wisa dide îfade kirin ku bi felsefa Rêber Apo, bi hişmendiya azadiyê ya Rêber Apo hiştiye jin rengê xwe ya azadiyê li tevahî dünyayê belav bike. Wekî ku Rêber Apo dibêje, bi rengê jine, bi şoreşa jine, jiyana azad tê afirandin. Îro dibin duruşma, jin jiyan azadî bi şoreşeke azadiyê re em diçin. Fecbûyekê di gelha berxwedanê a Şêx Meqsûdê de û Eşrefiyê rastî wisa heye. Em vê rastiyê wisa didin diyarkirin. Em dibêjin ji hemû kedxwara re, ji hemû desthilatdara re, ji hemû zihniyeta mêr ya ku 5000 sal e ji xeynî talanê û wêranê û qirkirinê neaniye. Em ji re dibêjin wek jin, em meydanê dixwînin. Meydana azadiyê em dixwînin. Li ciya azadiyê, bi rengê azadiyê, bi ramanên Rêber Apo, em dibêjin jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. تحية نضال من بعد الرحمة والسلام لجميع أرواح ضحايا الكارثة الإنسانية التي خلفها الزلزال المدمر في أرضنا سوريا. وكما نتقدم بأسمى آيات الفقد والحزن الأليم وأعمق مشاعر المحبة والسلام لنعزي أنفسنا وذوي أهلنا الناجين من هذه المأساة والمعاناة العميقة في قلوبنا. وفي الوقت نفسه نستذكر بكل فخر وأجلال شهيدات. وشهداء حرية المرأة. اسمحوا لي باسم مجلس المرأة العام لحزب سوريا المستقبل من حلب حي الشيخ مقصود أرض المقاومة والصمود أن أحيي جميع الشعوب المتعايشة ها هنا بفكر وفلسفة العيش المشترك وأخوة الشعوب وكما نثمن جهود جميع النساء المناضلات والصامدات والمحبات للحرية والفكر الديمقراطي.